إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 116-гӀа аят. Вайна ма-хаъара, сийлахь долу Къуръан чохь АллахӀ Дала шен сийлахьчу къамелехь вайна хьоьху, вай хӀун дича шена дезаш хир ду, хӀун дича шена дезаш хир дац. Цу кепара Дала дуьйцу шен жайни чохь къинош ша цкъа а гечдийр доцуш долу, нагахь санна уьш дича. Эцу кепара Дала ша гечден долу къинош а дуьйцу вайна. АллахӀ Дала цкъа а гечден доцуш долу къиношах къа ду иза цуьнца накъост вар. КхидӀа долу къинош Дала маца дина гечдийр ду. Масала, зина, къаьркъа малар, тӀаккха кхидолу хьакъ шиъ ду, АллахӀан хьакъ ду, нехан хьакъ ду. АллахӀан хьакъ чу догӀуш ду Делаца накъост вар, цу АллахӀаца накъост вар, ширк дар, керстанал дар, зина, къаьркъа, иша Делан хьакъаш ду. Амма Дала эцу шен хьокъехь цкъа а гечден доцург иза ширк ду. И доцург кхидӀа долу къинош Дала шена лаахь я гечдина ялсамане вохуьйтур ву, я геч ца деш, цунна цо дина долу къиной бахьанехь, зина я къаьркъа, уьш бахьанехь, цунна жоьжахати чу Ӏазап делла, тӀаккха ялсамане вохуьйтур ву. Амма маца вахана а ялсамане гӀур ву. Ширк, иза цкъаьллиг цкъа ялсамане гӀур вац, даиман жоьжахати чохь хир ву. Доккха керстанал, иза даиман жоьжахати чохь хир ду. Доккха мунапикъал, иза даиман жоьжахати чохь хир ву. Иза цкъаьллиг цкъа цу чуьра аравер вац. Цу кепара даиман жоьжахати чохь буьсун берш, уьш ша ширк дина болу нах, доккха керстанал дина болу нах, доккха мунапикъал дина болу нах бу. Сийлахь волу Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Баккъала АллахӀа геч ма ца до. Геч ма ца до цо цкъа а, баккъала, шеца накъост вар. Амма шеца накъост вара доцуша кхин къинош дуй, ويغفر ما دون ذلك, кхин къинош, لمن يشاء, шена луучунна гечдо ша боху. Аьлча шена луучунна гечдина эхартахь ялсамане вохуьйтур ву цо иза, я геч ца деш жоьжахатин чу хуьлу ялсамане вохуьйтур ву цо. Амма ширк Дала и хьадаьккхи, цкъа а ша гечдеш дац. Иза боху Дала 48-гӀа аятехь хӀокху сурат чохь, кхул хьалха вай и дийшира: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء аьлла. 48-гӀа аятехь Дала иза боху, 116-гӀа аятехь Дала иза боху. И чӀогӀа къа ду. Цкъа а ша гечдийр доцуш. Цундела ширк деш волу стаганна цунна хаа деза, шена цхьаьллиг цхьа кӀелхьарвала бахьана хир доций. Дала ша и гечдийр доций дӀахоуьйтуш ду Къуръан чохь. Эцу кепара Лукъман сурат чохь боху: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ХӀай шен кӀант, баккъала а Делаца накъост ма велахь. И Делаца накъост вар, иза доккха зулам ду шуна. Доккха зулам ду хьуна. Ткъа Делаца накъост вар, ширк, и хӀун ду? Ширк иза АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар ду, дехар ду, АллахӀ воцчунна кхечунна тӀетовжар ду, АллахӀ воцчуьнца кхечуьнца дуй баар ду, бозбанчалла леладар ду, АллахӀ воцчунна кхечун хьукам харжар ду, и леладар ду. АллахӀ воцчунна кхечун хьукам дӀахӀоттош цу тӀехь къахьегар ду. Иза ширк ду, иза керстаналла ду. Иза АллахӀ Дала цкъа а гечдеш дац. Цундела Дала цу хӀуманах ларло боху вайга. Ша цкъа а гечден доцуш долу къа ду шуна иза, и ма дойла аша. ومن يشرك بالله, ткъа мила валахь а, АллахӀаца, аьлча шеца накъост веш верг, боху Дала, فقد ضل ضلالا بعيدا, иза чӀогӀа валарца шен чӀогӀа гал ма вели, гена. Аьлча гена вели иза ша галваларца ялсаманан герга а воьдуш, жоьжахатан. Вай, масала, олу, ийман хьаладолу, ийман охьадолу. Цуьнан иза, ийман хьаладолу дика Ӏамалца, ийман охьадолу дика Ӏамал ца ярца я къинош дарца. Амма цуьнан кхин хӀун маьӀна ду аьлча, ийман хьаладолу, ийман охьадолу боху. Цуьнан шолгӀа къайлаха долу маьӀна иза, ийман хьаладолу ялсаманан герга воьду, жоьжахатан гена а волу. Ийман охьадолу, ялсаманан гена волу, жоьжахатан герга а воьду боху ду иза. Иза чӀогӀа ши хӀума ду шиъ. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا, боху Дала кхидӀа. Баккъала цара кхойкхуш болу и церан цӀуй, уьш ша зударийн цӀерашца бу хьуна уьш боху. Ӏузза, масала, цара даиман и шайн цӀуй зударийн кепарехь цӀераш хилла церан, царна техкина. Цара кхойкхуш еш и хӀумаш, и церан цӀуйш, шаьш и зударий техкина цӀераш ю хьуна церан уьш боху Дала. «وإن يدعون إلا شيطانا مريدا». Иштта цара кхойкхуш дерг дан ма ду, ша лаьллина долу, шена гена даьккхина долу шайтӀа. Масала, Дала муха боху кхечанхьа сурат Ясин чохь: «ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان». Ша ца аьллера шоьга, ша барт ца бинера шоьца, аша Ӏибадат ма де, аьлла шайтӀан. Ша барт ма бинера шоьца, боху Дала. Ша тӀе ма диллинера шуна, аша шайтӀанна Ӏибадат ца дар, шу цунна муьтӀахь ца хилар. «إن الشيطان لكم عدو مبين». Баккъалла шайтӀа шуна билгалдаьлла дуй хууш, цхьа а шеко йоцуш мостагӀа ма ду. ТӀаккха цо хӀун гойту? ШайтӀо хьуна диканиг хьоьхур дац, вониг бен. ШайтӀа даиман ду нахана ширк хьоьхуш. Хьоьга цо цхьа къа дайта, хьо ширкана тӀе вига ю цуьнан ша йолу Ӏалашо. Амма цо хьо сих ца вуьгу, вуьгуш вуьгу. Дуьххьала жима къа дойту, юха и марздеш, марздеш, и къа доккха хуьлуьйту, юха цу тӀера вуьдуш керстанна тӀе, ширкана тӀе. И ширк элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха ду хьуна аьлча, кӀорура Ӏаьржа буьйсина, тӀулга тӀехь догӀуш долу Ӏаьржа зингат. Иштта къайлаха догӀу и ширк боху. И чу даьлла дагна, дагна чу даьлла, дагна чохь орам тесначул тӀаьхьа бен гучу ца долуш ду и ширк. Цундела цуьнах Деле даиманна ша цуьнах ларве бохуш деха деза. «وإن يدعون إلا شيطانا مريدا», цара кхойкхуш ма дац хьуна и шайтӀа, Дала лаьллина долу, Дала неӀалт аьлла долу, цомгуш долу и шайтӀа дуй, цуьнга бен кхойкхуш ма бац хьуна уьш. Аьлчи, нагахь санна Дала шайга ма де аьлла долу ширк деш буй уьш, ткъа ширк тера хӀун ду? Иза АллахӀ воцчу кхечуьнга кхайкхар ду, кхечуьнга дехар ду. Аьлчи шайтӀо марздина ду царна иза. Таханлерчу дийнахь мел дукха бу, беза нах бу, бохуша, масала, церан кешнашкахьа, цара зиярташ дой, цига уьш деха боьлху, цига уьш доӀанаш дан боьлху, беркат ду олий боьлху. ЦӀа делахь а цу хӀуманна цхьаьллиг цхьа бух бац. Иза Делаца накъост варх цхьа хӀума ду. Цара цигахь доьху, цара цигахь тӀавафаш до, го туьйсу цара. И шадерриге даккхий ширкех ширк ду. Уьш массо а меттехь, массо а латтанаш тӀехь ду иза. Вайгахь ду иза, вайгахь кхузахь ду иза, иштта кхечу метташкахь ду иза. Делаца накъост вар. Эцу кепара, масала, доьху цара Хьажега, доьху цара Хедега, доьху цара Ӏавдега. Иштта доьху цаьрга, масала, кхечаьрга. Иза Делаца накъост вар ду. И нах а дика нах хила йиш йолуш бу, Далла безаш хила нах хила йиш йолуш бу. Амма цхьаьллиг цхьа бакъо яц цаьрга деха, я царна тӀетовжа, я цаьрца дуй баа. И йиш йолуш дац. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, ширках лаьцна. Делан неӀалт хилийла цу жуьгташна, аьлла цо. Шайн пайхамаршан кошашшаха маьждигаш дина цара. Аьлчи мегаш дац. Нагахь санна пайхамарийн кошах маьждиг дина, циге тӀеэха мегаш дацахьа, кхидӀа болу нах ша берриге а мел дика нах хилчи, царел лахара бу, тӀаккха иза маганненна а мегар дац. И хӀума девзачунна и хӀума дай хета, атта хета, делахь цхьа кхин хӀума дийцахьара кху аьлла. Амма и хӀума ца дийцар бахьана долуша, вайна ма-хаъара, вай чохь берш, вай гергара берш, вайна бевзаш берш, дехой, ненахой, тунцахой, инзаре дукха и хӀума лела а деш, къаьсттина вай баккхий нах, и шайн тӀамарх а доьлла, цӀийх а кхетта, дӀа а ца даккхалуш, цӀокан бухахь а долуш Ӏаш бу уьш. Царна дан хӀума а долуш, вайна царах къахеташ. И ширкан чохь бу и нах. Амма Дала цкъа гечдеш къа дац и. И ду ирча хӀума. Цундела и ширк вай махкахь лелаш ду, АллахӀ Дала и дӀа а доккхийла. Мел дика стаг хиларха, цуьнга кхайкха мегаш дац, цуьнга деха мегаш дац, цунна тӀетовжа мегаш дац, цуьнца дуй баа мегаш дац. Юха олу вай, масала, ва Хьажи, ва Ӏавда, ала мегаш дац и. Я вай Ӏавда вара, вай Хьажа вара, ала мегаш дац иза. Иза Делаца накъост вар ду. Ала мегаш дерг: «Я АллахӀ, я Рахьман, я Къуддус, я Салам», аьлла, АллахӀе кхайкха мегаш ду. АллахӀе бен кхайкха мегаш дац. АллахӀе бен деха мегаш дац. КхидӀа дерг ша дерриге даккхийчу ширкех доккхий ширкаш ду уьш. Дала цкъа а гечдеш хӀума дац иза. Эцу кепара АллахӀан доцуш кхин хьукум харжар, кхин хьукум леладар, кхин хьукум тӀевахар, иза даккхийчу ширкех доккха ширк ду, даккхийчу керстаналлех доккха керстаналла ду. Иза Дала цкъа а гечдеш дац. И хӀума ша лелош волчо я лелийна волчо Делаца тоба дан деза, шахӀадат дало деза, тӀаккха бен Дала цунна гечдийр дац. ТӀаккха Дала боху эцу шайтӀах лаьцна кхидӀа: «لعنه الله», АллахӀан неӀалт хуьлийла цунна. Аьлча, АллахӀан неӀалт аьлла цунна. АллахӀан неӀалт ма аьллий цу иблисан. И вайна хууш ду, массарна маца элира цо цунна неӀалт. Цо Адаман, Ӏалайхиссалам, сужуд де аьлча, цо сужуд ца дира, куралла йина. И куралла массо а вочу хӀуманна нана ю. Цундела нагахь санна хьоьга цхьамма, масала, сан ваша, хӀара хӀума ма делахь, хьан иштта къа ду хьуна аьлча, дукха хьолахь хӀун олу вай? ДӀавала хьайга хьажа а олу. Иза Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа магийна хӀума дац. Иза Далла чӀогӀа ца дезаш хӀума ду иза. Хьайга хьажа ала мегар дац. И стаг ша муха валахь а, цо хьуна деш дерг хьехар ду. И кхин маьӀна ду цуьнан. Ша боьрдах воьдуш валахь, цо хӀун боху, боьрда ма гӀолахь и меттахь, я ор ду хьуна, цу чу ма кхеталахь боху цо хьоьга. Хьо ма кхета, со кхетар ву хьуна боху санна хӀума ду иза. ДӀавала хьайга хьажа боху. Муцалли АллахӀ реза хуьлийла хьуна ала дезахь, хьайга олуш верг мел Ӏеса стаг валахь. Я хьайн дагахь а баркалла хьуна, Дела реза хуьлийла хьуна аьлла, хьо а Дала нисвойла, галваьлла-м хьо а ваьлла. Доцца аьлча хьайн дагахь ала дезахь, цунна юьхь яккха мегар дац ахь. Ша муха валахь, масала, шега дӀа ца даккхалуш хила там бу цуьнга, амма хьоьга дӀадаккха дала там бу аьлла, хьуна хьехар деш хила там бу. Цундела цунна и муха валахь, цунна и тӀехтохар Элчанна дезаш дац иза. ШайтӀан неӀалт ду иза. ШайтӀан гӀиллакх ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элча элира, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا». ТӀаккха эцу иблиса хӀун боху? Дала неӀалт аьлла цунна, Адаман цо сужуд ца дича. Ӏалайхиссалату вассалам, цо боху: «ХӀай сан Дела, لأتخذن, ша Ӏанненна Ӏийр ма дац цу Адаман тӀаьхьенах, ахь шена сужуд де аьлла волу, من عبادك نصيبا مفروضا, царах цхьа дакъа ца оьцуш Ӏийр ма дац ша», аьлча, шена тӀехӀоттор ма бу ша уьш, уьш хьуна Ӏеса бийр ма бу ша. Ахь шена царна сужуд де бахаре? Бахара. Ша хьуна уьш Ӏеса хуьлуьйтуш хьажалахь, шен ницкъ ма бу. Ша цхьа дакъа схьадоккхур ма ду царах. Ша Ӏанненна Ӏийр ма дац, и нах гал ца бохуш, и нах тила ца беш, и нах ширкалли чу ца эгош. Цундела цо беш хаза нехан санна болх бу. И ширк муха дӀадоьду хьуна аьлча, и ширк доьдуш доьду. Вай Далла ахь сурат Нухь тӀе кхочур ду, амма цул хьалха хӀинцца дуьйцу вай. Нухьний Адамний юкъахь, Ӏалайхимуссалату вассалам, цхьа дика нах хилла. Уьш ша Ваддун, СуваӀ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Насра бохуш. И нах белла, уьш чӀогӀа дика нах хилла. Юха уьш белча, цхьа 100 шо даьлча, царна даг чу тесна шайтӀано. И шу нах дика нах бара, шайна уьш биц ца балийта, царах шайна масал эца, цара санна дика Ӏибадат дархьама аша, уьш шайн тӀулгаш тӀехьа церан сардаш дахка аьлла цара. ТӀаккха царах масал эца, уьш шайна биц ца балийта, цара тӀулгаш тӀехьа, эцу нехан, Ваддун, СуваӀ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Насра бохуш волу эцу нехан сардаш тӀулгаш тӀе дехкина цара. Амма цара Ӏибадат дан хӀинца дӀа ца буьйлабелла уьш, цул тӀаьхьа 100 шо даьлла. ТӀаккха юха иблис деана. И нах дика нах бара шуна. Царна чу хуьлий, АллахӀе кхайкха, жоп лур ду шуна. ДогӀу деха. Кхидолу шайна гечдар деха, доьзалхо веха. Доцца аьлча шайна дезарг деха, хила ца лууш дерг ма хилийта алий деха. ХӀокху хенахь чу хуьлу хӀорш дика нах бара шуна. Аьлла царна даг чу тесна, тӀаккха уьш дӀабуьйлабелла. ХӀай Вадд, хӀай СуваӀ, хӀай ЯгӀус, хӀай ЯӀукъ, хӀай Насра, АллахӀе дехахь суна гечдар, АллахӀе дехахь сан доьзалхо хилийта, АллахӀе дехахь суна дарба хилийта, бохуш цара доӀанаш дина, царна чу хуьлу. ТӀаккха цу кепара цара ширк дан дӀабуьйлабелла уьш. ТӀаккха веана ву цигахь Нухь, Ӏалайхиссалам, и ма леладе, и ма де, и ширк ду аьлла, и дӀадаккха аьлла. Амма хӀетте а уьш ваьшта ца баьхча, тӀаккха Дала вайн ма-хаъара уьш ша берриге хӀаллакбина, хин кеман тӀехьа кӀелхьарбевллаш вайн ма-хаъара ийман диллинарш бу. Цо хӀун гойту, таханлерчу дийнахь изза хӀума ду. Аьлча иблисо кхин цхьа а керла хӀума юкъа ца даьккхина. Цхьа а керла хӀума юкъа ца даьккхина цо. Цо керла хӀума юкъа хӀунда доккху? И цо цкъа ма ца юкъа даьккхина долу хӀума цуьнан дӀадоьдуш хилча дика, мехала даьлла. Цундела хӀара дуьне дуьззина, и нах дика нах хила йиш йолуш бу вай, и нах дика нах бац ца боху. И нах дика нах хила йиш йолуш бу. ТӀаккха и нах Далла безаш нах хила йиш йолуш бу, ялсаманан охӀла хила йиш йолуш бу. Амма вай бакъо яц, Дала я шен Къуръан чохь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я шен хьадисехь, аьлла воцург цхьаллиг цхьаъ ялсамане гӀур ву аьлла, я жоьжахати гӀур ву аьлла, вай и бакъо яц. Масала, Дала боху: «قيل ادخل الجنة», ша элира, эцу стаге ялсамане гӀо. Сурат Ясин чохь вуьйцуш волу. ТӀаккха вай боху, и ялсамане гӀур ву. Эцу кепара, масала, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 10 стаг, 10 асхьаб ялсамане гӀур ву аьлла, кхаъ баьккхина бу. Вай боху, уьш ялсамане гӀур бу. ХӀунда аьлча вай бух бу. Эцу кепара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша волу пайхамар ялсамане гӀур волуш ву. Вай бух бу, вай уьш ялсамане гӀур бу боху. Эцу кепара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнано ялсамане гӀур бу аьлла бух бу, вай уьш ялсамане гӀур бу боху. ФатӀимат эцу кепара, радияллаху Ӏанха, ялсамане гӀур ю аьлла ду, вай и ялсамане гӀур ю боху. Доцца аьлча, я Къуръан чохь, я нисдиъна долу хьадисехь цхьаъ ялсамане гӀур ву аьллехь, вай и ялсамане гӀур ву боху. Эцу кепара я доцца аьлча, Къуръан чохь, я хьадисехь, хьенех ву минехь жоьжахати гӀур ву аьллехь, вай и жоьжахати гӀур ву боху. Масала, ФирӀавн жоьжахати гӀур ву. Къарун жоьжахати гӀур ву. ХӀаман жоьжахати гӀур ву. Абу ЛахӀаб жоьжахати гӀур ву. Абу ЖахӀал жоьжахати гӀур ву. Иштта кхиберш Дала я Къуръан чохь, я Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь бийцинарш жоьжахати гӀур бу. Амма кхидӀа вай бух бацахь, цхьаллиг цхьаъ я ялсамане, я жоьжахати гӀур ву ала йиш яц вай. Вай хӀун ала йиш ю? Ширк динарг, керстаналла динарг жоьжахати чу гӀур ву, ийман диллинарг ялсамане гӀур ву ала йиш ю вай. Иштта ала деза вай. Амма хьенех ву минехь жоьжахати, я хьенех ву минехь ялсамане гӀур ву ала, и мегаш дац. ТӀаккха хьо бух боцуш долу къамел деш ву, иза Дала хьоьгара жоп лур ду, хьуна мичара хаьа иза? Къайле хууш яц. Цу кепара дика нах хила йиш йолуш бу, амма вайна цхьаллиг цхьаъ а бух бацахь а, мича гӀур ву хууш дац. Я уьш мел дика нах хилча, цаьрга деха, кхайкха, тӀетовжа йиш яц, цаьргара беркат деха йиш яц. Я Элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Мухьаммад ала йиш юй, йиш яц, и хӀун ду, ширк ду. ТӀаккха кхидӀа берш ша берриге царел лахара бу. ТӀаккха къаьсттина ала мегар дац: «Ва Хьажи, ва Ӏавда», ала мегар дац иза. Вай царна луьйш дац. Вай я и Делаца накъост вар ду боху. Вай ле муха лоь цу нахана, вайна уьш бевзаш ца хилча, вайна уьш муха Ӏийна хууш ца хилча, вайна царна хӀумма хууш ца хилча. Цундела стагана ле мегаш ца хиларна а луьйр дац вай. Амма дерг хӀун ду? АллахӀа боху: «ولا تدع مع الله أحدا». Ахьа ма кхойкхийла АллахӀаца цхьа а цхьаъ. Чохь са долу я доцу цхьа хӀума ма кхойкхийла. Цундела я хьуна Къуръан чохь, я хьадисехь карор ма дац, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга деха мегаш, я тӀетовжа мегаш, я дуй баа мегаш, я хьукум леладан мегаш, магош хьуна цхьаллиг цхьа хӀума я Къуръан чохь, я хьадисехь карор ма дац. Цундела эцу иблисо хьан муха боху, и нахаха шена цхьа дакъош цо хьан муха доху, и ширкаш дойтуш цаьрга, Ӏасалла йойтуш цаьрга, керстаналлаш дойтуш цаьрга. Цо йина чӀагӀо ма ю: «لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا». Ахь шега сужуд де элира цу Адаман, Ӏалайхиссалам. Амма ша Ӏанненна Ӏийр ма вац, и ахь шена сужуд де аьлла болу и нах барий, и Адам, цуьнан тӀаьхье, ша царах цхьа дакъа хьадаьккхина бен карор ма дац хьуна, шен ницкъ ма бо, ша уьш хьуна Ӏеса хуьлуьйтур ма бу боху. Дална тӀом кхайкхабо цо цу кепара. ТӀаккха боху цо: «ولأضلنهم», ша Ӏанненна Ӏийр ма дац уьш гал ца бохуш, нийса некъа тӀера. «ولأمنينهم», ша Ӏанненна Ӏийр ма дац царна хьеха ца хьоьхуш, вон хӀумаш. Иблисо аьлла Деле: «Ахь шен неӀалт эла, ша Адаман сужуд ца дар бахьана долуш, Ӏалайхиссалам. Шена хӀумма ца ло ахь цунна тӀехь». ТӀаккха Дала боху цуьнга: «Ша хьуна пурба делла цуьнан цӀийчухула лела. Цуьнан цӀийчухула лела пурба делла ша хьуна». ТӀаккха Адам аьлла, Ӏалайхиссалам, ша хьекъал долуш хиларх терра: «Я АллахӀ, цунна пурба деллий ахь шен цӀийчухула лела?» Цо хӀун гойту? ТӀаккха цо чехкавина, гал сихвина, деза далийтина, хьарам долу хӀума дойтур ду шега. Къинош дойтур ду шега, кхетта иза. Шен тӀаьхьене. ТӀаккха шена хӀумма ца ло ахь, цунна дуьхьал лаьцна. Дала аьлла цуьнга: Хьуна и хьалаболуш болу малх ша хьалаболчу юха чу буззалца тобанан неӀ хьайоьллу. Цу кепара нагахь санна шайтӀано хьо галваьккхина тиллина хьоьга цхьа къа дойтий, ахь тоба дой, Дала хьуна гечдеш ду. Цу кепара шайтӀа иштта эшаш ду ахь. ШайтӀо кхидӀа боху: «Ва ла амураннахум», ша Ӏанненна Ӏийр ма дац царна омраш ца деш, вон хӀумаш де бохуш. Вон хӀума де бохуш, ша царна омраш ца деш Ӏийр ма дац. «Фалюбаттикунна азанал анӀам». Цара, ша Ӏанненна Ӏийр ма дац цаьрга акхарошийн лергашна Ӏуьргаш ца дохуьйтуш. «Фала югаййирунна халкъаллахӀ». «Ва ла амуранна», ша Ӏанненна Ӏийр ма дац юха омраш ца деш, «фала югаййирунна халкъаллахӀ». Цу кепара цара хуьйцур ма ду АллахӀан халкъ. Таханлерчу дийнахь хьажал, зударий, стегарий Дала ша кхоллар хуьйцу цара, цӀоцкъамаш тӀедохкуш, тӀера дӀадохуш, балдаш иштта еш, яхьаш вуьшта еш, меш тӀейохкуш, маӀаш тӀейохкуш, тӀаккха Ӏуьргаш дохуш, цара лела ца деш хӀун ду? ТӀаккха шайн догӀмаш тӀе сарташ дохкуш, цергаш иштта еш, доцца аьлча, инзаре чӀогӀа ирча хӀумаш леладо, иштта дийцина вер вац. ШайтӀан лайш хилар ду иза. ШайтӀо цкъа мацах йина йолу чӀагӀо юй, и чӀагӀо шен чекхйоккхуш ду иза. «Фала югаййирунна халкъаллахӀ». Ахь церан шайн кхоьллина болу кхоллам барий, и ша хуьйцуьйтур ма бу цаьрга, боху Дала. Цу кепара вайн тахана дукха гуш бу нах, зударий, стегарий, йоӀарий, божарий, шайн Дала кхоьллина долу халкъ дуй, Дала шайна делла долу юьхь-сипаташ, уьш хийцина, шайн догӀмаш хийцина. Оццул чӀогӀа шайтӀанна муьтӀахь хилла уьш. «Ва ман яттахизиш шайтӀана», тӀаккха боху Дала, ткъа милла валахь шайтӀа, «валийян», гергарло лаьцнарг, «мин дуниллахӀи», АллахӀан гергахь, «факъад хасира хусранан мубина», иза баккъалла а гал ма ваьлла. Муха лоцуш ду шайтӀанца гергарло? Хьуна уллехь а дой, хьоьца, соьца гергарло леладой ахь уллехь, хьо волчу чу догӀуш лелаш иштта ма даций, хьуна гуш ма даций, цунна хьо ма ву гуш. Муха лелош ду цо хьоьца гергарло? Цо хьан даг чу вон хӀумаш туьйсу, хьо цунна муьтӀахь а хуьлуш, хьайн даг туьйсуш долу вон хӀумаш ахь до. Хьо цуьнца гергарло лелош верг ву. Амма хьан цӀе а йоккхуш, хьан гӀуллакхаш муха ду бохуш, хьоьца дуьйцуш, гӀоттуш долуш, хьуна гуш ма даций цӀе? Хьуна и цӀа а ца гатам бу. Хьуна и гур дац. Амма цунна хьо ву гуш. Цунна хьо гуш ву. Хьуна даг чу вон хӀумаш туьйсу цо, ахь цо аьллачунна муьтӀахь хуьлу до. Дог муха ду хьуна аьлча, шайтӀано даг чу вон хӀума тосу, иза цо я къобалдой до, я дӀатоцций ца до. Шен иймане хьаьжжина. Амма ахь нагахь санна даг чу цхьа вон хӀума тесна ахь и дини, хьо шайтӀанца гергарло дӀатеснарг хуьлуш ву тӀаккха. Цу кепара гергарло АллахӀца дӀатаса, цуьнца дерг дӀа а хада де. ТӀаккха хир ву хьо декъала. «ЯӀидухӀум», цу шайтӀано царна хьоьга дош ло, дика хӀума хир ду бохуш. Аьлча, ахь нагахь санна хӀара дахь, иштта хир ду хьуна, важа дахь, вуьшта хир ду хьуна. Масала, сагӀа ца лахь, хьо ваха хуур ву хьуна. Амма нагахь санна ахь сагӀа лахь, хьо къелур ву хьуна. ХӀара доцца аьлча, вон хӀума хьоьху цунна. Ахь хӀара вон хӀума дахь, хьуна дика хир ду хьуна. Масала, хьарам догахь шорта ахча ду. Ахь и даккхахь аьтто хир бу хьуна, ахь вехаш хир ву хьуна хьо. Амма масала, доцу хьан зуда ю. Яло мегаш яц и. Дала бохучу кепара зуда яц иза. Масала, фарз дохуш яц иза, я ламаз деш яц иза. Амма хьуна чӀогӀа еза а йолуьйтий, цу шайтӀано ялайо ахь иза. Дика хир ду хьуна цуьнца, иштта ю хьуна, хаза ю хьуна, и тайпа зуда хьуна кхин нислур яц хьуна, я иштта я чӀогӀа нехан ю хьуна, хӀара важа, олий цо хьуна хьоьху даг чохь. ХӀан-хӀа. ТӀаккха фарзам леладойтур дара, хьарам дойтур дара, я ламазам дойтур дара бохуш, и Ӏийса зуда ялайо ахь. Хьо шайтӀан муьтӀахь хила. Цу кепара «яӀидухӀум». Цу зудчуьнца тӀехь дика хӀумаш хир ду бохуш дуьйцу цо. Я дика дахар хир ду хьан цуьнца бохуш. Я Дала магош боцуш болу цхьа болх бу. Бе и болх, и боцург кхин болх бан ма бац. Цигахь аьтто хир бу хьан, тӀаьхьа юханехь кхечанхьа гӀур ву хьо бохуша, бан мегаш боцуш болу балхана тӀе тоьтту цо хьо. Хьарам болчу балхана тӀе тоьтту цо хьо я. ТӀаккха кхин дан хӀумма дац, олий, дац а хьожий ахь и болх бо. «ЯӀидухӀум». ШайтӀано хьийхи цунна дика хӀума хир ду хьуна и бе аьлла. Дика ваха гӀур ву хьо аьлла. «Ва юманнихӀим», хьоьху цо царна юха. ХӀара вон хӀума хьоьху цо дика хир ду хьуна бохуш. «Ва ма яӀидухӀумуш шайтӀану илла гӀурура». Амма цу шайтӀано хьоьхуш дерг дан ма дац царна тилар, харцо бен. ХӀунда аьлча Дала бохучу кепара яцахь, и зуда яло мегаш дац, цуьнах хьуна беркат хир дац. Дала хьарам бина болу болх бан мегаш бац, хьуна цуьнах беркат хир дац. Беркат хир дац хьуна цуьнах дуьненахь, эхартенахь. СагӀа делча хьо цӀаьллиг цӀа я къелур вац. СагӀа делларг я къевелли, и къевлинарг я вехаш хилли, цхьа а хӀума дац цӀа а. СагӀа даларх къе ца ло, писалло я ваха а ца хаьа. Амма шайтӀо хьуна сагӀа далар къуьйлахьа, писалла хьоьху хьуна. Цунна ма хила муьтӀахь, и ша берриге питбон боху Дала. Аьлчи шена муьтӀахь йоцуш йолу зуда ма ялае. Цуьнца дика дахар хир ду бохург, дуьненахь, эхартахь дика дахар хир ду бохург, цу шайтӀо хьуна хьехара, иза пита бу хьуна. СагӀа ма ло боху хьоьга цу иблисо. Дагчу хьоьху хьуна, хьо къе хир ву боху цо, ма теша цуьнах, и пита бу хьуна. Муха комаьрша хила, и бакъ ду хьуна. Я ша хьарам бина болу болх, и ца бича кхин болх хир бац хьо, кхин алапа доцуш, кхин хӀума лело, хӀума доцуш вуьсур ву хьо, маца лийр ву бохуш, цо хьуна и хьоьхуш ду хьуна, ма теша цуьнах, и пита бу хьуна, рицкъ луш верг ша ву хьуна. Ша хьо вуьтур вац цунна цхьалха боху Дала. «أولئك مأواهم جهنم». И нах цу шайтӀан тӀаьхьахӀиттина болу и нах, цара цу шайтӀано шена хьоьхург, цу шайтӀано шена деш долу омраш муьтӀахь хуьлуш верг, и нах «مأواهم جهنم». Уьш гӀон болу меттиг, уьш Ӏан болу меттиг жоьжахати ю хьуна, боху Дала. «ولا يجدون عنها محيصا». Царна цу жоьжахатех бовла, буьйла цхьаллиг цхьа меттиг хир бац хьуна. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь я ялсамани, я жоьжахати хир ю. КхоалгӀа агӀо бац цигахь, схьаван дуьне дац. Я ваха кхин цхьа а меттиг яц. Я ялсамани, я жоьжахати. Цундела Дала боху: уьш ша эцу шайтӀан муьтӀахь хилар бахьана долуша, ялсамани чу гӀур бац. ТӀаккха уьш баха йиснарг жоьжахати ю. Цундела боху Дала: «ولا يجدون عنها محيصا». Царна карор бац бовла меттиг цу жоьжахатех. Мел чӀогӀа бовдах уьш хьа а лаьцна, жоьжахатан маликаш дарий, цара схьа а лаьцна, эцу арара, масала, дуьнен чохь цхьа хӀума динарг Ӏедало хьа а лоций, къакъвалуьйтуш хӀума ву кхуза набахтана, кара а вой. Эцу кепара цара хьа а лаьцна, дӀа чуластор волуш ву, Ӏункарнехьа шалха а тоьхна. «والذين آمنوا وعملوا الصالحات», амма кхузахь кхин цхьа агӀо ю. Уьш ша хӀитта бийцинарш, шайтӀан доттагӀой, шайтӀан лайш бара. Амма Дала боху: «والذين آمنوا», ткъа баккъала ийман диллинарш, «وعملوا الصالحات», юха дика Ӏамалш йинарш. ХӀунда аьлча ийман дилларх тоьуш дац. Масала, ийман диллар хӀун ду? «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Мила хила иза? Иза ийман диллина хила. Амма кхидӀа цо хӀун дан дезаш ду? Ламаз дан деза. Ламаз ца дича хӀун хила цунах? Ийман чуьра аравела иза. КхидӀа бусалба хуьлий, ламаз деш воцуш? Ца хуьлу. КхидӀа бусалба хуьлий иза? Ца хуьлу, ламаз цо и деш вацахь. Цундела Дала боху: «والذين آمنوا», баккъала юха ийман диллинарш, «وعملوا الصالحات», юха дика Ӏамалш йинарш, уггар дика Ӏамал и муьлхарг ю? Шен хин дина долу ламаз ду. ТӀаккха ден-ненан муьтӀахь хилар ду, тӀаккха Делан некъа тӀе къахьегар ду. Эцу кепара кхин муьлха, ша йича мела хуьлуш болу муьлха дика Ӏамал ю иза? Къуръан чу хьахийна хуьлийла иза, я хьадисехь хьахийна хуьлийла иза? Доцца аьлча, муьлха дика Ӏамал, доттагӀчуьнца дика хилар, лулахочуьнца дика хилар, тешаме хилар, аманат лардар, сагӀа далар, марха кхабар, хьаьжцӀа вахар. Уьш шайге дика Ӏамалш ю, Къуръан дешар, Ӏилма Ӏамадар, и дӀадовзийтар. Шайге дика Ӏамалш ю уьш. И нах, «سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار». И нах ша буьгур ма бу ялсаманан бошмаш чу, шайн кӀелдӀахьажахула лелаш татолаш долуш. «خالدين فيها», даиман хир бу уьш цу чохь. Гуттаренна, абди-абадаллалц, цкъа а цу чуьра и ниӀмат дӀа а ца хедаш. Абада, гуттаренна. ХӀун дина нах бу уьш? Цара ширк ца до, уьш шайтӀан тӀаьхьа ца хӀуьтту, Дала шайна кхоьллина долу халкъ ца хуьйцу, Далла муьтӀахь бу уьш, дика Ӏамал йо цара. «وعد الله حقا». АллахӀа йина йолу чӀагӀо бакъ ма ю. АллахӀа йина йолу чӀагӀо хӀун ю? Ша Ӏанненна Ӏийр ма вац, ийман диллина, дика Ӏамал йина болу нах ялсамане ца богӀуьйтуш. Ша уьш кӀелхьарбохур ма бу, жоьжахатах, аьлла, АллахӀана йина чӀагӀо ю. И АллахӀа, الحمد لله الذي صدقنا وعده. Ма боху цара. Хастам бу АллахӀана, ша чекхъяьккхина йолу шен чӀагӀо, ялсамане баханчул тӀаьхьа эр долуш ду цара. Хастам бу АллахӀана, оха ийман диллина дика Ӏамал йича, тхуна лур ю аьлла йолу хӀара ялсамане яларна АллахӀана хастам бу эр ду боху ялсамане чу баханчу наха. ТӀаккха боху Дала хӀума, цундела боху Дала хӀокху: وعد الله حقا. АллахӀан чӀагӀо и бакъ ю шуна. Шеко ма хилалаш. ХӀун чӀагӀо ю иза? Ийман диллина, дика Ӏамал йина болу нах ялсамане чу бохуьйтур ю аьлла йолу АллахӀан чӀагӀо, шен чӀагӀо бакъ ю шуна боху Дала. ومن أصدق من الله قيلا. Ткъа аша алийша, мила ву АллахӀал бакълуьйш верг? Мила ву шел бакълуьйш боху Дала? АллахӀал бакълуьйш цхьа а вац. Мел чӀогӀа бакъдерг дуьйцуш хиларх цхьа а, АллахӀал бакълуьйш цхьа а хила йиш йолуш вац. Цхьа а хир вац. АллахӀа даиман шен чӀагӀо кхочушйо, делла долу дош кхочушдо, йина йолу чӀагӀо кхочушйо, кхочуш йинчул тӀаьхьа кхочушйо. ЦӀа а шалхо хилпало ца йо. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.